Hola chicos, bienvenidos a mi canal Aprendiendo con Peques. Bueno, ya estamos aquí con la 10 Boss de diciembre. Happy Healthy Christmas. Comer sano mola, como siempre. Vamos a ver qué trae este mes. Ah, mira qué mona, la tarjeta. Happy Healthy Christmas de 10 Boss. Descarga tu flyer virtual. Como siempre, viene, pero con la felicitación de Navidad. Vale. Mira, ya viene claro, Navidad. Polvorones, turrón, mazapán. ¿Un coco? A ver qué es esto. Genuino Coco Nuit. Ay Dios, no sé si lo voy a poder sacar. Sí. A ver, esto no lo he visto yo nunca. Genuine Coconut. Ah, de coconut son los frutos secos que os enseñé, creo que fue el mes pasado. Que eran, a ver, tenía nueces, tenía trozos de almendra, pasas. Os lo puse en Instagram, estaba tremendo, pero tremendo, ¿eh? Buenísimo. Es una bolsa como de frutos secos. Vale, aquí viene la pajita. Bueno, tengo que investigar a ver por dónde, porque esto está claro que se bebe con la pajita. Lo que no tengo muy claro es, ¿será para hacer el agujero y para beberlo con la pajita directamente? Vale. Un coco. A mi niña le encanta el coco, así que adjudicado. ¿Y esto qué es? Vamos a ver. Si nos enfoca, a ver, hacia la luz. Con vida. En vez de con vida, con vida. Organic kombucha. Manzana, canela y vainilla. Pues una bebida. Vale. No sé dónde estaba enfocando mientras leía, porque yo por aquí no lo veía. No sé si lo veis. Igual estoy enfocando al suelo, no me he dado cuenta. Vale. 100% natural, una bebida energética. Bebida energética, a ver si os lo veis bien, 100% natural y saludable. Bueno, 30% de zumo de frutas y con stevia. Bueno, puede ser una opción para las bebidas, aunque las bebidas energéticas nunca me han parecido excesivamente saludables, pero igual esta no tiene tanto... A ver, agua carbonatada, es una pena que no enfoque bien para los ingredientes, pero bueno, os lo digo. Agua carbonatada, así, zumo de frutas concentrado, de naranja el 17, de mandarinas el 10, de limón y lima. Luego tiene té verde, guaraná, extracto de café, extracto de cártamo. Bueno, puede ser interesante, puede ser. A ver, ¿qué más tenemos aquí? Ah, vale, esto, mira, esto lo recibí una vez. Hace meses o el año pasado, no lo sé. Creo que también fue en la 10 Boss. De chía, crackers. Son, digamos, como tostadas. Es una mezcla, no sabría decir si es una tostada o es una galleta, ¿vale? Son de chía. Están buenas. Tienen fibra, omega 3, omega 9, antioxidantes. Están buenas. A ver qué más. Cuando es como tipo tostada, incluso se pueden untar con, yo que sé, un paté o alguna cosa que os apetezca. Watermelon. Vale, watermelon. Agua de melón, será 100% natural. Watermelon. Pues sí, se ve el melón. A ver qué porcentaje hay. Viene por aquí. ¡Uf! ¡Qué pequeño! Para leerlo. Estoy enfocando, pero no se ve. A ver. Bueno. No sé si lo llegáis a ver, pero a ver, 100 mililitros. Pone las calorías, pero no veo yo aquí bien ingredientes. Watermelon, zumo 80%, aquí. Vale, es que es difícil que enfoque, es una letra mega pequeña, 80% de zumo de melón. Vale, está muy bien. Un 80%, la mayoría de las cosas suelen ser, ya sabéis todos, azúcares. Muy bien, mira. 80% de fruta de melón. Un Miss Supercao. Superalimentos. A ver. Super Misses, 200 gramos. Vamos a ver qué tiene. El Miss Supercao
Es una sinergia de plantas y frutas. Energético, remineralizante, antidepresivo, natural antioxidante, genial para desayunos, meriendas de niños y mayores. Vale. Ingredientes: cacao criollo, azúcar de coco, lúcuma, no sé lo que es, maíz morado, canela y vainilla. Vale, pues cuando lo abra, que ando todavía que no sé muy bien lo que es, os lo enseño en redes sociales, lo colocaré en el Insta. Vale, que es donde más... Vale, y esto creo que ya son los folletos. Ah, vale, mira. Marca la diferencia a tu rutina, aportando un impulso 100% natural. Es la explicación de la bebida. Esto... Vale, es la explicación de esta otra bebida, de Convida. Y esto, delicias saludables, el equilibrio, de chía. Pues será de esto de aquí. Habrá, no sé si es un flyer, no, mira, se abre. Vale, todo lo que hay con chía. También, mira, yo decía cosas para untar. Pues aquí tienen cosas para untar de chía. Vale, viene lo de las tostadas, pero lo miraré, lo echaré un ojo. Vale, pues estos son los productos que han venido este mes. A ver, que os lo junto en la 10 Boss. Los del mes pasado, la verdad es que estaban muy ricos. Los de esto, la marca Coconut, los frutos secos, si les veis por ahí, merece mucho la pena, de verdad. Pero bueno es decir poco. Tienen un sabor buenísimos. Buenísimos, buenísimos. ¿Conocéis ya estos productos? ¿Les habéis probado? Besitos, amores.